Marui Subdistrict, an ecosystem-based and multi-stakeholder participation and natural resource management. Marui Subdistrict is one of the 6 sub-districts under Thaput district of Phang Nga province, which is situated in the southern part of Thailand. Marui Subdistrict has a total area approximately 45,455 square kilometers. Geographically, it is a low-lying land. The soil is mainly clay mixed with sandy soil and is nourished by Marui Canal running through it, with some coastal area that was formed as a result of landslide and land erosion. The area is also located on the fault line, which is commonly known as Marui Fault Line. These geographical features result in a number of natural hot spring water that emerge from the fault line. This serves and nourishes many natural resources. With respect to its neighboring area, it shared an administrative boundary to Thasanuk village, Mu 3, Tham Seo of Ao Luk district. During low tides, a beautiful long stretch of sandy beach can be seen here. This is locally known as Chawat Thale. The name derives from its curvy geographical characteristic. One of the most nourished and healthy coastal resources of Phang Nga Bay can be found here. Hence, the area is most suitable for aquaculture, fishery, ecotourism, and while the dry land is more suitable for agriculture such as rubber and palm plantation as well as perennial tree farm. Because the sub-district is located in the upstream of Phang Nga Bay, there are 2 canals feeding the area called Marui and Bo Sang. These originated from Surat Thani province. 3 different marine ecosystems can be identified here. These are: in the upstream, it is mainly fresh water mixed with brackish and seawater. These vary according to different seasons and provide a rather interesting ecosystem and biodiversity. Because of this unique ecosystem, they are become a rich pool of fishery resource where one can find various fish varieties, namely mullet, red snappers, sea catfish, locally known as Mina fish, which is one of the catfish varieties, local fish water eels known as tuna, whiting, blue crab, banana shrimp, and many other local variety eels commonly known as Lai Me Wat and Lai Tin Dang. Running along the canal are sandbanks, which are home of different variety of clams including hard-shell clams. This covers an extensively large area and is also a home of many young oysters. With regards to mangrove resource, which is under the management of Mangrove Resource Development Unit 21 under the Department of Marine and Coastal Resource, mangrove resource had been drastically and rapidly declined after the concession was enacted, as well as land conversion to provide area for shrimp aquaculture. Therefore, like many other coastal areas, Marui Subdistrict has been facing problems of natural resource degradation as a result of mangrove forest encroachment due to aquaculture development, destruction of vegetation, hard clams habitat, which once provided an alternative income for the local communities. It was believed that such problems derive from general lack of awareness among the community themselves and people from the outside. The alarming degree of resource degradation of village had triggered a collaboration between different stakeholders to become more involved in the rehabilitation of the ecosystem and the natural resources. Over the past few years, the local community's member of Thasanuk has become increasingly aware of the alarming problems and see the need of rehabilitating and revive the abundance of the resource so that the resource can stay with the community for a long time. They therefore have been working with a number of relevant organizations.
These are, for example, the Department of Marine and Coastal Resources, the Department of Fishery and the Federation of Small-Scale Fisherfolk of Ao Through such collaboration, they together learned the most sustainable approach for managing and rehabilitating the resource. On the 1st of March of 2004, the community-based Voluntary Marine and Coastal Protection Group was established. The group was led by Ahmad Kamnungan, with an objective to mainly rehabilitate and conserve marine and coastal resources. When Ahmad first advocated the concepts about the conservation among his fellow villagers, many didn't pay that much attention. But during the second round of the fisherfolk meeting, he persuaded one of his fellow villagers to come with him, Ahad Grasirat. Both were so impressed with the context of what was discussed during the meeting. From then on, both leaders had put a lot of effort in mobilizing other villagers who might be interested. They held their first small-scale village-based meeting to include other villagers from Tha Klang, Tha Nua, Tha Klang, and Tha Thai village. The first meeting was held simply in a village tea shop, and the topic about why it was important to start conserving marine and coastal resources was heavily discussed. The meeting was facilitated by the World Wildlife Fund Thailand, today known as an Andaman Organization for Participatory Restoration of Natural Resource, or ARR. The role of this organization in this meeting was finding a resource person from Yao Island and other nearby area to come and provide knowledge and share their experience about resource conservation to the villagers. After attending a series of meetings among the small-scale fisherfolks, conservation awareness began to grow among the villagers themselves, resulting in an increasing number of conservation group members. One of the very first activities that the villagers organized together was collaborating with the other outside organization, namely the Mangrove Resource Development and Conservation of Tha Sai, the collaborative network of the rehabilitation of marine and coastal resource. They started employing GPS techniques to identify changes of the resources. Through this tool, they learned that their local mangrove resource had also been severely encroached and deforested to pave way for shrimp aquaculture development. The loss of mangrove means the loss of natural filtration system, resulting in a rapid building up of sedimentation. Moreover, shrimp farming have direct negative impacts not only on the mangrove resource but also on water quality and the general surrounding around clams' breeding ground. It was found that oftentimes wastewater had been irresponsibly and illegally discharged from shrimp farms directly into the Marui Canal. Consequently, the small-scale fisherfolk residing in the area have been severely and directly impacted. สองแนวนี้ติดหมู่2นี่ติดหมู่3เมื่อก่อนทั้งหมดนี้จะเป็นที่สัมปทานเตาถ่านมีการสัมปทานเตาถ่านมีการทำลายไม้หมดในแปลงทั้งแถบเลยหลังจากนั้นเลิกจากการสัมปทานเตาถ่านก็มีการจัดแนวเขตระหว่างหมู่2หมู่3แล้วก็ชาวบ้านได้ทำการฟื้นฟูอนุรักษ์ขึ้นมาในแปลงดังกล่าวตัวนี้เนี่ยขึ้นมาให้เป็นป่าชุมชนตอนนี้ปัจจุบันก็90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วที่ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในแปลงตัวนี้ทีนี้มาแปลงที่2นะครับที่พี่น้องมุสลิมได้ต่อสู้กันมาเนื่องจากมีการบุกรุกพื้นที่ดังกล่าวทีนี้การบุกรุกพื้นที่การทำนาทุ่งดังกล่าวที่ผ่านมานะครับมันได้ปิดอาณาเขตของพี่น้องกูโบอยู่ที่เป็นหลุมฝังศพของพี่น้องชาวมุสลิมอยู่นะครับนี่มันเกิดปัญหาว่าเวลาพี่น้องเขาตายไม่สามารถเอาพี่น้องที่เข้าไปกูโบได้ต้องลงมาจากทางเรือนะครับแล้วก็ขึ้นไปกูโบซึ่งความยุ่งยากให้กับพี่น้องเกือบ30 ปีมาตอนนั้นพี่น้องได้รวมตัวกันในหมู่บ้านเกือบครึ่งหมู่บ้านได้ขอพื้นที่คืนเพื่อให้เป็นที่ทางเข้าในเขตของกูโบสุดท้ายแล้วก็พี่น้องชนะในเรื่องของสิทธิ์ดังกล่าวเพราะว่า
สำรวจแล้วว่าในพื้นที่ที่ถูกบุกรุกไม่ได้เป็นของเอกสารสิทธิ์ของบุคคลใดๆทั้งสิ้นแต่เป็นของสิทธิ์ของชุมชนเลยตรงนี้พี่น้องก็ได้ประกาศเป็นเขตของป่าชุมชนขึ้นมาและเนื้อที่ก็844 ไร่ปัจจุบันตรงนี้ก็พื้นที่ดังกล่าวพร้อมกับบ่อกุ้ง1 บ่อที่พี่น้องเขายึดกลับมานะครับก็ตกประมาณ10 กว่าปีที่ผ่านมาพอส่วนที่2เสร็จนะครับเป็นแปลงที่3เนื้อที่122 ไร่ในพื้นที่ติดเขตกับของบ้านผู้ไทยโดยที่คลองหินเป็นแนวเขตนะครับตรงนี้พื้นที่ดังกล่าวตรงนี้นะครับพี่น้องก็มีการต่อสู้มาเหมือนกันค่อนข้างจะดูเดือดเข้มข้นเหมือนกันนะครับคือเมื่อที่ผ่านมาตรงนี้เป็นป่าเขียวชอุ่มนะครับคนไม้แต่ละต้นนั้นบางต้นก็อบ2-3 คนจะอบรอดนะครับทีนี้มีพระองค์หนึ่งเข้ามาปักภูมิฐานโลเพื่อที่จะเปิดสำนักสงฆ์ขึ้นมาเป็นที่ดังกล่าวนะครับพระองค์เล็กเข้ามาอยู่ราวประมาณ3 ปีถึง 4แต่พระองค์นี้ไม่ได้มีการทำลายป่าในบริเวณอย่างนี้เลยพระองค์แรกได้ออกไปจากพื้นที่มีพระองค์ที่2เข้ามาอยู่แทนที่ในพื้นที่ดังกล่าวแล้วก็ต่อมาประมาณเกือบครึ่งปีกว่าได้นะครับได้มีการพัฒนาในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อให้เป็นที่สำนักสงฆ์ได้มีการขุดโลกอันนี้คลองขุดโลกเขาเรียกว่าคลองตากีพยายามขุดโลกคลองต่างๆและก็พยายามขุดพื้นที่แล้วก็ล้มป่าในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนี้ครับเพื่อมาแปรรูปเป็นไม้แล้วก็ยกอาคารสำนักสงฆ์บ้างที่ศาลาอะไรบ้างต่างๆแล้วก็ยกแล้วก็ปลูกไม่ใช่ปลูกนะครับแล้วก็มีการเอาแมคโครลงมาขุดพื้นที่ดังกล่าวเพื่อเอาพื้นดินกลายสภาพจากคนที่เป็นป่าชายเลนให้เป็นป่าบกนะครับมีจากเป็นที่3มาเป็นที่4นะครับตรงนี้มันเป็นเขตระหว่างส่วนส่งเสริมอาหารในรูปของบ้านทุกไทยนะครับสาเหตุที่ประกาศแปลงตัวนี้เหมือนกันเพราะว่าการที่พี่น้องของบ้านทุกไทยบางส่วนนะครับบางคนที่อยู่ติดกับพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีการบุกรุกเข้ามาทีนี้ชาวบ้านเลยในเวลาเดียวกันเลยก็ขออนุญาตจากเป็นแปลงที่4ขึ้นมาอีกแปลงหนึ่งรวมทั้งหมด4 แปลงนั้น1,600 ไร่นะครับ There are an enormous quantity of hard-shell clams in Marui sub-district. Their habitat is commonly known as Don Hoi Talap, or hard-shell clams breeding ground. It has a size of 465 meter across and 990 meter in length, or 459,200 square meters. This is a critical clams breeding ground, whereby in the past, these clams were usually found only in the midstream of Marui Canal. This particular ground emerged from the sea during the low tide, forming a beach surrounded by a large patch of healthy mangrove forests that have been conserved and rehabilitated by the local communities. The clams can be found in this particular ground and the river estuary in the southern direction. 20 years ago, when the clams and seashell resource was still plentiful, the community could use their hand or boat to collect the clams every day throughout the year. It became a source of livelihood for women, children, as well as the elderly. The quantity of the clams harvesting was also dependent on the tides. High yield could be expected around 6 to 10 days per month. The usual harvesting method done by the community is by hand, using rack as a tool. Within 2 hours of low tides, a family of 3 to 4 members can harvest as much as 100 kilograms of hard-shell clams of a size of 3 to 4 centimeters, worth 7 baht per kilo. Although the villagers only use their hand as a method for clams collection and is rather small scale, but a fishery household can earn as much as 6,000 to 8,000 Thai baht. As much as 3 tons of clams from the village can be sold to a middleman, or are sold within the village or to another nearby villages, or sometimes exported to Malaysia. Sometimes these clams are processed into picker clams to create a more valuable products and enhance income.
คือปากของผมมันแกจะเอาตะลับเนี่ยไปปักหน้าบานโดนนี่แหละไปค่ายที่ภูเก็ตค่ายที่ฝาราบประจำเนี่ยผมก็เคยตามแกไปค่ายอ้อยประมาณสักต้องรับกลางได้สมัยครั้งที่เดินทางด้วยไปภูเก็ตช่วงนั้นเราไปทางเลเลยไม่มีปาซ่าสิ้นทีพอไปถึงนู้นจะมีเรือไกลๆเรือเฟอร์รี่ป่านนี้แหละมาถูกรถไปขึ้นถาชัดเชยครับสมัยนั้นไปค่ายกันที่บ้านฝาราบางรุ่งเป็นประจำมาถึงก็ไม่นึกว่าห้อยตะลับหลังจากนั้นมาประมาณ20-30 ปีมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับโอ้ยตะลับเพราะว่าก็เจอวิทย์โอ้ยตะลับอันเดียวว่าได้คาดฟันนั้นมดฟันไปไม่จะพอแต่ว่าไอ้ปักลักโอ้ยเลี้ยงโอ้ยนางร่มไม่ใช่ด้วยว่าชาวบ้านนั้นโดยความไม่เข้าใจแบบว่าแบบเอาเครื่องมือแบบทำลายล้างแบบไก่ตะแกงห้อยลายหรือไม่มั่งถ้าไม่นั่นนะตะแกงห้อยลายลัแบบจ่ายคลาสสำหรับมันไม่ใช่ว่าจ่ายกำลังคนจ่ายเครื่องทุนเร่งแล้วก็ดำด้วยเครื่องลุ่มด้วยกันซึ่งเครื่องลุ่มเนี่ยซึ่งปั่นเบื่อคือมันจะลายเร่งว่าที่ว่าตะแกงหลากเหลาโปรใจปั่นเบื่อเครื่องลุ่มมันคือว่าแม้พันก็มันจะว่าอยู่ในโศกหินในโศกลักนี่คือจะเก็บได้หมดกับคนใช้เครื่องลุ่มกับเครื่องลุ่มแบบดำลงไปเก็บได้ทุกโชคเลยไปถึงโดกเก็บได้หมดตรงนี้เป็นไว้มันไปแอบอยู่ข้างๆโดกหินก็เอาได้แต่ว่าถ้าแกงตัวนั้นคือไปลักตัวนั้นคือลักไม่ได้มันเป็นนี้มันเข้าไม่ถึงแต่ถ้าว่าเป็นคนลงไปเก็บโดยเครื่องลุ่มมันคือจะแม่พันธุ์มันมดไปโดยปริยายเหมือนกันใจอยู่ดีง่ายมันโกมันกินเป็นเลี้ยงก็ประมาณเป็นปีจ้าเป็นปีมีวงลูกโลก็พาไปเป็นผีลักขาซึ่งกาพอเป็นตัวห้อยมาเลยก็แกะมาพอแกะมาเร็วก็มันตัวใหญ่ตัวเล็กมันก็มีสั้นหน้าเหล็กใหญ่กลางนะเหล็กกลางใหญ่ซึ่งกาผมเอามาติดโดยซึ่งกาเยกตัวเล็กกระวายส่วนตัวเล็กตัวกลางกระวายส่วนตัวกลางตัวใหญ่กระวายกลางถ้าพูดง่ายๆก็คือเรามาแยกไส้ก่อนจ้ามาแยกไส้แล้วต่อมาจับข้าวคู่กันตัวจ้าจ้าผมคิดว่าประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องการจัดการทรัพยากรโดยชุมชนเนี่ยนะครับซึ่งหมายถึงว่าเป็นการจัดการทุนของชุมชนซึ่งทุนของชุมชนเนี่ยมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับผมก็ได้ชาวบ้านจัดการหอยก็มาเลี้ยงชุมชนก็เป็นเศรษฐกิจของชุมชนจัดการพื้นที่ป่าชายเลนซึ่งเป็นพื้นที่ป่าชุมชนก็เป็นที่แหล่งอาศัยสัตว์น้ำที่สำคัญของพี่น้องในพื้นที่เพราะสิ่งเหล่านี้มันก็จะไปตอบโจทย์กับเรื่องเศรษฐกิจของชุมชนที่สำคัญนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการจัดการทรัพยากรเนี่ยมันต้องอาจควบคู่ไปกับในเรื่องของเศรษฐกิจที่ชุมชนเนี่ยนะครับเป็นแรงบวกเข้าไปด้วยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมว่าคิดว่าประสบการณ์และก็การเรียนรู้ทางตรงของพี่น้องเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับที่นำไปสู่เรื่องการเลี้ยงชุมชนจะทำยังไงให้อยู่รอดเพื่อการสร้างความมั่นคงในอาหารของพี่น้องในพื้นที่ก็ดีเพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจของชุมชนก็ดีมันก็จะเป็นประเด็นที่จะเชื่อมโยงซึ่งเป็นผลพลอยได้ที่สำคัญเป็นผลประโยชน์ที่สำคัญของพี่น้องในชุมชนนะครับก็จะเป็นประเด็นนะครับที่ชาวบ้านเนี่ยก็ได้เห็นภาพด้วยกันนะครับเพราะว่าเลยคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็กลายเป็นประเด็นที่ท้าทายนะสำหรับพี่น้องชาวท่าสนุกนะที่จะนำไปถูเรื่องการจัดการทรัพยากรโดยการมีส่วนร่วมเนี่ยของทุกภาคส่วนเนี่ยด้วยกันทีนี้ประเด็นของภาคีที่มาสนับสนุนเนี่ยผมคิดว่าช่วงหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ดีองค์การบริหารส่วนตำบลก็ดีองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ดีนะครับหรือว่าในส่วนของอำเภอทับปุดก็ดีหรือว่าแผนยุทธศาสตร์จังหวัดก็ดีก็มีความคิดในการที่จะสนับสนุนกระบวนการของชุมชนเหล่านี้นะครับที่จะนำไปสู่เรื่องการจัดการให้มันมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับที่จะเป็นโมเดลเป็นตัวอย่างเป็นชุมชนตัวอย่างในการบริหารจัดการกับแหล่งทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นประเด็นอย่างเงี้ยที่จะต้องขยับกันไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ